Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi khalela hi Dr. Joe Shirimani, of course, loko yi rhunga Mr Post. Hey, yeah, ne. So ka siku namuntlha, of course, ra ti 5 ta December, as you can see, ni fanele ni scroll ka account ya Dr. Joe Shirimani. Loko ni fanele ni scroll, ni fanele ni kuma ku hayi ku tsariwa a post ye leyi nga fanele yi tsale ku Gaza ya ha zamazama. Okay, then ni fike hi cheka these screenshots. So as you can see la, the whole entire message la i ku Dr. Joe Shirimani yi rhunga Mr Post, because loko hi languta screenshot lexi la, hosi ngova a hi n'wi voni ne. Na loko hi tlhela hi languta lexin'wana yi nga tlhela yi xi vekela la, na ku la leswi nga bisiwa swona la na hi a hi n'wi voni up to top 24 one ku yi rhunga Mr Post, because guys, already ka the same exact date, a yi kombisini ku a yi ri ka number 1. A ni laha hi swona ku a yi kombisa ku yi le ka number 1, mara already ka siku ra namuntlha, of course, a yi kombisini ku a yi ri ka number 1, as you can see. So hosi ngova a ri ka number 2, as you can see, leswi a swi fike swi ndleka la. However, yi tlhela yi posta kambe ra vuthula ku kombisa ku hayi a ku throwa a shade at hosi ngove. Okay, yeah, so mina personally, to be honest, loko mina swi ni nga ta update, so no vona post yena ka it's fine, hi ta vheta hi kota ku clarify tetiya na tetiya. So of course hi tini la hi ta confirma date ti 5 ta December, as you can see, nkarhi i 15:23. Guys, kahle kahle, what you need to understand ku swo boha eventually album yi nyamalala. So me, to be honest, mha swi nga zangi swi ni hlamarisa. So no vona ti-comments ti tele va kha u endla video swo guys swo boha. Like mina, I'm not interested in that. No, na Dr. Joe Shirimani yi ta nyamalala. So mina, I was not interested in reporting loko album yi nyamalala, to be honest. Ku Dr. Joe Shirimani yi post ni yi hleka la, mara mina, I was not interested in that, to be honest. Like a ni voni point ya swona swo hi report loko yi nyamalarini. Like, ah, come on guys, come on. So yes, loko hi fike hi cheka la, a ya ha ri kona. So mara mina a ni voni swi like ku va ku ri swilo leswi hi fike hi hleka over swona loko album yi nyamalala, because na Dr. Joe Shirimani yi ta nyamala still, swo ti fanela, because swo ku na ti-fan na fan base leyin'wana ya tlhela yi hleka loko yi nyamala ni Dr. Joe Shirimani. Ma yi vona mhaka ya kona? So a ni voni swi hlangana sweswo ni, a swi hlangani at all. So mara hi sweswo, yeah, Dr. Joe Shirimani ya ha ri ku tirheni kahle, as you can see, ya ha ri ka number 1. Swi kahle swa yona, swi kahle swa yona, yi le ku break ka ti-records hi leswo. Salani na fambol, mamsa kutola na kwin bandara ba bishi lala. Mamsa kubatringan bandara ba china shikaza. Mamsa kutola na kwin bandara ba bishi lala. Mamsa kubatringan bandara ba china shikaza. Baru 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 bera. Niri hai sinela. Baru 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 bera. Niri hai sinela.